Wan Pai biang u Cristiano Ronaldo sya Al Nassr. Nakabantaban pen kre iya ki jingil kai jong ka samoy thamai jong ka Saudi Pro League. Kaba lasyay ka singi ka Al Nassr kan say lekay. Syu day lasyay ka singi hiro ba ka La Liga ro kan sedang no iya ki jingil kai. Nakabanta ka samoy lekay kaba thamai. Te hoit perlok habang ipay na kalyong u Cristiano Ronaldo. U Cristiano Ronaldo uluan Pai biang siya ka training jong ka Al Nassr. Nakabantaban pan kre iya ka samoy lekay ka bathamay jong ka Saudi Pro League. Kaba kane ka samoy ru kan sedai ka samoy kaba arpusan samoy lekay. Ha ka karyar ka jong u. Kaba ulami madan. Nakabanta ki klub baper. Te perlok kane ka panibaw Cristiano Ronaldo uday siya uta orang lekay ubadon iya ka disiplin. Namar wat hakarta kabaliyaw ru kata Southwest Nem karta. Udangla ban yelekay. Bat day lasyay ka singi hiro ba ka Al Nassr kan selekay ya ka jing lekay ka banengkong ka jongka. Haka smoy lekay ka batmay jong ka Saudi Pro League. Daka ba kan say kun persya iya ka Al Fateh. Haka por katway shitting manin. Hoy haka ni ka jing lekay lakmi lti ba Cristiano Ronaldo unmi madan. Handray ampala ban penti kenabhay ya kata. Syu nakalang ka Al Nassr haka ni ka samoy lekay ka batmay. Kalathong da uway pat ukush. Hadin balami no George Jesus bat ba kilala ruban job iya ka Saudi Pro League haka samoy lekay ka bala dem kat ba habang ipay pat nakalang ka La Liga ro dayla siya ka singi ansas dang no iya ki jing lekay ki jongka nakabanta ka samoy lekay ka batmay ka ba ansapli ya ka jing lekay da ka always persya iya ka Getafe bat kumta hibut ki jing lekay ter naki klub baper bat bakam slam syu bangin sayo ban sakhi ya ka jingil ka jong ka Real Madrid kumjuro ka Barcelona namar bahaka ne kalik ni pai khmat bha shakine ki artli ki klom syu habang ipai pat naki we kilik baper kum ka Premier League ru kanam slam syu bangin sayo ban sakhi ya ki jingil ka ki jong ka namar an sedang ya ka haka art huai taring nakalang ka Serie A ru kan sedang haka art taring bat nakalang ka Bundesliga pat an sedang ya ka haka atu pratrik u Agos nakalang ka Ligue 1 an sedang ya ka haka art huai taring